Aloha mai kākou e ka papa ʻōlelo Hawaiʻi 222. ʻO wau nō ʻo Bo, a naʻu e alakaʻi i kēia papahana o ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma o ka pūnaewele. For those that are new to this style of learning, it is a interactive-based, immersive-based style of learning where there'll be some questions on the screen. I'll ask you questions, there'll be some images, and you got to piece together the information to answer those questions. As everyone is at different points on their ʻōlelo Hawaiʻi journey, for those of you that need refreshers, feel free to check out this YouTube page to find things that you do need refreshers on. We will have a little bit review at the beginning of this video, and we'll start building up the story to learn new hua'ōlelo, to learn new sentence patterns as well. What this video is not is an intensive, thorough breakdown of grammar. However, this book does follow the sequencing. This course will follow the sequencing of Ha'awina in Ka Lei Haʻaheo. I kēia manawa, aia kākou ma ka Ha'awina 22, possessive locational sentences. We'll kind of go over these types of sentences towards the end of the video, but do not jump ahead to the end of the video because this is going to be building up a story to get all the context clues that we need to be in ʻōlelo Hawaiʻi and answer the questions. If I am not giving you enough time to answer the questions, feel free, because technology is awesome, you can pause the video, think of the question, think of the answer to the question, and then resume the video when you are ready and to hear the answer. Double check yourself if you're right, close. There's not always one way to answer a question, so don't be discouraged if the answer on the screen is not the answer that you said, because what you said might have been right. And you can always email me if you do have any questions. And if this is clear, we're going to move on to nā lula. No laila, o ka lula ʻekahi, lula ʻekahi e hoʻolohe, lula ʻelua e ʻōlelo, answer all the questions. If you're not too sure of the answer, feel free to pause the video, think, write stuff, and then resume the video. Lula ʻekolu, hōʻike, hōʻike i ka maopopo ʻole. Inā ʻaʻole maopopo kekahi mea, e hoʻomaopopo mai iaʻu. Email me and I'll get back to your question. Maikaʻi. No laila, he hoʻi hope kēia. He aha kēia? He aha kēia? Maikaʻi, he menehune kēia. He menehune kēia. He menehune kēia. ʻAe, he menehune nō kēia. Maikaʻi. ʻO wai kona inoa? Maikaʻi, ʻo Kukui Haʻa kona inoa. ʻO Kamehameha kēia. ʻO Kamehameha kēia. ʻAʻole kēia ʻo Kamehameha, ʻo Kukui Haʻa kēia. Maikaʻi, maikaʻi. Noho ʻo Kukui Haʻa i hea? For those of you that are new, sometimes a background picture may help you. So, noho ʻo Kukui Haʻa i hea? ʻAe, maikaʻi, noho ʻo ia ma Kauaʻi. Noho ʻo ia ma Kauaʻi. Noho ʻo Kukui Haʻa i Iāpana. Maikaʻi, ʻaʻole. ʻAʻole noho ʻo Kukui Haʻa i Iāpana. Noho ʻo ia ma Kauaʻi. Maikaʻi nō, maikaʻi. A pehea ʻo Kukui Haʻa? Maikaʻi, pōloli ʻo ia. Pōloli ʻo Kukui Haʻa. Hauʻoli anei ʻo Kukui Haʻa? ʻAe, maikaʻi nō, ʻaʻole ʻo ia hauʻoli. ʻAʻole hauʻoli ʻo Kukui Haʻa. Pōloli ʻo ia. ʻOno ʻo Kukui aha, Kukui Haʻa i ke aha? ʻAe, ʻo ia nō, ʻono ʻo ia i ka maiʻa a me ka ʻōpae. ʻOno ʻo wai i ka maiʻa a me ka ʻōpae? Maikaʻi, ʻono ʻo Kukui Haʻa i ka maiʻa a me ka ʻōpae. Maikaʻi nō, maikaʻi. Loaʻa anei ka ʻōpae iā Kukui Haʻa? ʻAe, ʻaʻole paha. Maikaʻi, ʻaʻole, ʻaʻole loaʻa ka ʻōpae iā Kukui Haʻa. A pehea, loaʻa anei ka maiʻa iā Kukui Haʻa? ʻAe, ʻaʻole paha. ʻAe, maikaʻi, ʻaʻole, ʻaʻole loaʻa ka maiʻa iā Kukui Haʻa. No laila, ʻaʻole loaʻa ka ʻōpae iā Kukui Haʻa, a ʻaʻole loaʻa ka maiʻa iā Kukui Haʻa. ʻAʻohe mea i loaʻa. Mai. He aha ka makemake o kēia menehune? Maikaʻi, makemake kēia menehune i ka heʻe nalu ʻana. Makemake kēia menehune i ka heʻe nalu ʻana. Makemake anei ʻoe i ka mahiʻai ʻana? ʻAe, ʻaʻole. ʻAʻole ʻo ia makemake i ka mahiʻai ʻana. Maikaʻi, maikaʻi. Hiki i kēia menehune ke mahiʻai? ʻAe, ʻo ia. ʻAe, hiki iā ia ke mahiʻai, ʻaʻole naʻe ʻo ia makemake i ka mahiʻai ʻana. ʻAihea ʻo Kukui Haʻa? ʻAihea ʻo Kukui Haʻa? Maikaʻi, aia ʻo Kukui Haʻa ma Kōloa. Aia ʻo Kukui Haʻa ma Kōloa. ʻAihea ka ʻōpae? ʻAe, maikaʻi, aia ka ʻōpae ma Waimea. A ʻaihea ka maiʻa? ʻAihea ka maiʻa? Maikaʻi, aia ka maiʻa i Anahola. A ʻaihea nā nalu nui? ʻAihea nā nalu nui? Maikaʻi nō, aia nā nalu nui ma Kōloa. A aia hoʻi ʻo Kukui Haʻa ma Kōloa. ʻOi, makemake ʻo ia i ka heʻe nalu ʻana. Maikaʻi nō, maikaʻi nō. No laila, ua haʻalele ka menehune iā Kōloa. I hea ʻo ia i hele ai? Maikaʻi, i Niumalu ʻo ia i hele ai. A me wai ʻo ia i hele ai? Me wai ʻo ia i hele ai? A me ka mehameha ʻo ia i hele ai. Me ka mehameha ʻo ia i hele ai. This is kind of like a little idiom, I guess. Me ka mehameha ʻo ia i hele ai. He didn't go with Kamehameha, the aliʻi, but he went by himself. Me ka mehameha ʻo ia i hele ai. With his loneliness, he went. Maikaʻi, maikaʻi. Ma Niumalu, launa ʻo Kukui Haʻa me wai? ʻAe, ua launa ʻo Kukui Haʻa me ka niho. Ua launa ʻo Kukui Haʻa me ka niho. He menehune ʻo ka niho. Maikaʻi, ʻaʻole. ʻAʻole ʻo ka niho he menehune, he manō ʻo ia. A, he aha ka makemake o kēia manō? ʻAe, makemake kēia manō i ka ʻaukai ʻana. Maikaʻi, maikaʻi. Makemake anei ʻo ia i ka paikikala ʻana? E, ʻaʻole. ʻAʻole ʻo ia makemake ka paikikala ʻana. E hiki iā Kaniho ke ʻaukai? ʻAe, hiki iā ia ke ʻaukai. A hiki ka manō ke paikikala? E, ʻaʻole. ʻAʻole hiki iā ia ke paikikala. He manō ʻo ia. No laila, ua haʻalele ʻo Kukuihaʻa iā Niumalu. I hea ʻo ia i hele ai? Maikaʻi, i Anahola ʻo ia i hele ai. A me wai ʻo ia i hele ai? ʻAe, me ka niho ʻo ia i hele ai. Maikaʻi. Loaʻa anei nā maiʻa i Anahola? ʻAe, loaʻa nō nā maiʻa ma Anahola. Ma hea i loaʻa ai nā maiʻa? ʻAe, ma Anahola i loaʻa ai nā maiʻa. Maikaʻi nō, maikaʻi nō. A loaʻa ka maiʻa iā wai? ʻO ia nō, loaʻa ka maiʻa iā Kukuihaʻa. Loaʻa ka maiʻa iā Kukuihaʻa. Loaʻa ʻo Kukuihaʻa i ka maiʻa. ʻAʻole. ʻAʻole loaʻa ʻo Kukuihaʻa i ka maiʻa. Loaʻa ka maiʻa iā Kukuihaʻa. Don't forget, it's a little bit different than we say in English. The banana was gotten by Kukuihaʻa. Loaʻa ka maiʻa iā Kukuihaʻa. A, pe, a i kēia manawa, loaʻa ʻo Kukuihaʻa i ka maiʻa. Ū, loaʻa ʻoe iaʻu e ka menehune. So, loaʻa ʻo Kukuihaʻa i ka maiʻa. Penei. A loaʻa ka maiʻa iā Kukuihaʻa. The banana was gotten by Kukuihaʻa. Kukuihaʻa has a banana now. Maikaʻi. A, ʻai! Lilo akula ʻo Kukuihaʻa i ka maiʻa. Lilo akula ʻo Kukuihaʻa i ka maiʻa. These are a little bit similar. Uh, Kukuihaʻa was gotten by the maiʻa. Kukuihaʻa was gotten by the, was lost to the maiʻa. If that helps you, loaʻa ʻo Kukuihaʻa i ka maiʻa. It's kind of similar to lilo akula ʻo Kukuihaʻa i ka maiʻa. So, ua lilo ka maiʻa iā wai? A, ua lilo ka maiʻa iā Kukuihaʻa. Ua lilo ka maiʻa iā Kaniho. ʻAʻole lilo ka maiʻa iā Kaniho, ua lilo ka maiʻa iā Kukuihaʻa. Maikaʻi nō. ʻAihea ka maiʻa? A ʻano nui nā pane no kēia nīnau. This is where we get to the um, new stuff. So, aia ka maiʻa ma ka lima o ka niho. Maikaʻi, hiki. Aia ka maiʻa ma Anahola. Hiki nō. Aia ka maiʻa ma ke kīhāpai maiʻa. ʻAe, ʻo ia nō. Akā, ʻai iā wai ka maiʻa? ʻAi iā wai ka maiʻa? Maikaʻi. ʻAi iā Kukuihaʻa ka maiʻa. ʻAi ka maiʻa i ka menehune. Like a like. Maikaʻi. ʻAi iā Kukuihaʻa i ka maiʻa. ʻAi iā Kukuihaʻa ka maiʻa. ʻAi ka maiʻa i ka menehune. ʻAi iā Kaniho ka maiʻa. E, ʻaʻole. ʻAi iā Kukuihaʻa ka maiʻa. Maikaʻi. Ma hope iho, ua haʻalele lāua i ʻelua iā Anahola. I hea lāua i hele ai? Maikaʻi, i Waimea lāua i hele ai. I Kalalau lāua i hele ai? ʻAʻole. I Waimea lāua i hele ai. Maikaʻi. A no ke aha lāua i hele ai i Waimea? ʻO ia nō, no ke kiʻi ʻana i ka ʻōpae. Maikaʻi, maikaʻi. A ua loaʻa nei ka ʻōpae ma Waimea? ʻAe, loaʻa ka ʻōpae ma Waimea. A loaʻa ʻo Kukuihaʻa i ka ʻōpae? E, ʻaʻole loa loaʻa ka ʻōpae iā Kukuihaʻa. I kēia manawa, loaʻa ʻo Kukuihaʻa i ka ʻōpae. Hū, loaʻa ʻoe iaʻu e ka menehune. ʻAī, lilo akula ʻo Kukuihaʻa i ka ʻōpae. So, mai poina. Loaʻa ka ʻōpae iā Kukuihaʻa. The shrimp was gotten by Kukuihaʻa. Maikaʻi. A ʻehia ʻōpae ma kahawai? Maikaʻi, ʻehiku ʻōpae ma kahawai. ʻEhia ʻōpae a Kukuihaʻa? Maikaʻi nō, hoʻokahi wale nō ʻōpae a Kukuihaʻa. A iā wai ka ʻōpae? Maikaʻi, a iā Kukuihaʻa ka ʻōpae. A a iā wai ka limu? ʻO ia nō, maikaʻi, a iā ka niho ka limu. Na wai i ʻai ka maiʻa? Na wai i ʻai ka maiʻa? ʻO ia nō, maikaʻi, na Kukuihaʻa i ʻai ka maiʻa. Na Kukuihaʻa i ʻai ka maiʻa. Na wai e ʻai nei ka limu? ʻO ia nō, na ka niho e ʻai nei ka limu. Maikaʻi. A na wai e ʻai ana i ka ʻōpae? ʻO ia, maikaʻi, na Kukuihaʻa. Nāna nō e ʻai, a nāna nō e ʻai ana i ka ʻōpae. Maikaʻi nō. Hana maikaʻi. ʻAneʻane pau. A, no laila, e hoʻolohe mai i kēia kaʻao i akāka ai kēia mea o ka ʻai iā wai. A, a mai, mai hilahila inā pono ka hoʻomaha ʻana a hoʻolohe hou. ʻAuē! A iā wai kaʻu ʻōpae? E kala mai ke hoa, a iaʻu kāu ʻōpae. E hāʻawi mai kaʻu ʻōpae. Eia mai ke hoa. Mahalo nui e ke hoa. ʻAuē! I hea akula kaʻu ʻōpae? Ua ʻaihue ʻia kāu ʻōpae. Aia i kēlā ʻiwa. Ua lilo kāu ʻōpae iaʻu, iā Nuku. Chā! E hoʻihoʻi mai kaʻu ʻōpae a hele pēlā e Nuku. Pipi holo ka ʻao. Maikaʻi, maikaʻi. So, he nīnau kā kekahi. If there's any nīnau, feel free to email me. If this, you needed the more grammar part to kind of kōkua in the understanding, feel free to check out the Ka Lei Haʻaheo, Haʻawina 22. And feel free to watch the video as many times as you need. Practice the ʻōlelo Hawaiʻi. And I hope everyone learned a lot in this little dialogue video, this comprehensive input. Mahalo i ke uhi ʻana. A hui hou.